Singoh maté han teumeung jak. Munafék ureuëng nyan, nyan kan buah. Dan kitab nyoe na wang. Watée berjanji hana sempat itunai janji nyan, karena hana ikheun insya Allah, nanti peue fungsi kheun insya Allah. Lam ayat lôn ka lôn teumeung rab tujoh boh ayat na ternyata rupai perintah kheun insya Allah, termasuk kisah antara Khidir ngon Nabi Musa. Perintah kheun insya Allah. Qurtubi. Cikalon kori. Qurtubi nyan pat? Spanyol kan? Ini baik dipikir anak ureuëng malém Spanyol. Cordoba ke Spanyol. Andalusia dahulu kala. Nek Xavier Hernandez ureuëng malém. Nek tuwoe nyan. Tapi inoe hana lé lagée hana Islam lé hinan. Bék nike isi kupang kok khabet saboh saat han gadôh ni, meunyoe han jak lé maté beuet isi kupang. Spanyol kiban ka. Eh? Roma di kerajaan. Kok kaka ureuëng nyan. Di kan tameudoa beugadôh Islam bak teumpat teungoh jaya Islam kon. Islam memungkinkan angkat kaki bak saboh daerah. Memungkinkan. Karena memang pemeluk Islam jih kai tiek-tiek boh agama. Gadôh. Lôn tamah saboh sejarah treuk. Ha, nyoe mungkin jeuet keu motivasi geutanyoe. Bukhara, tempat lahirnya perawi hadis yang ternama, Muhammad namanya. Disebutlah dengan Imam Bukhari, letaknya satu provinsi yang na di Uzbekistan. Nah, saboh teuk, mantong di Uzbekistan. Samarkandi. Ci neukalon hana patéh sejarah, bukti sejarah di situ tempat ulama besar hina. Daerah Uzbekistan. Ci neujak jinoe, puhi jinoe. Bak kubu nyoe cerita almarhum Abu Paloh Gadeng ka lheueh jak. Beliau ka lheueh iba lé pemerintah bak kubu nyan, bui sampéng idong, bui na di sampéng kubu Imam Bukhari. Masa nyan. Lagée hana lé cit Islam hinan. Uzbekistan nyan, Provinsi Bukhara ngon Samarkandi. Padahai ulama ternama lahé. Keu bukti bak jinoe baca-baca kan, hadis Imam Bukhari kan? Hadis Imam Bukhari kan? Tapi daerah tempat tinggai geuh nyang pernah neukembangkan Islam, lagée hana Islam lé hinan. Ci buka sejarah. Ha, tu. Wah, pakon sebenar jih nyang penyebab jih? Tanyoe ureuëng Islam, han tatueng lé Islam. Bak babah tatueng, buet-buet Islam ka taböh, tutoe-tutoe Islam han tatueng lé. Ka han tatueng lé tutoe Islam lam nyoe ka? Han patéh. Meunyoe han patéh, han lôn peugah, han patéh. Assalamualaikum, ku pat neuh singoh tameurumpok jak kupi. Oke, nyan putra kan. Nyan teupon. Tahu Islam? Oke. Tunggu besok kita aja dulu. Siap, nyan seupon. Si jaweueb teupon nyan. Oke, siap. Insya Allah ya takheun sabab ata Islam. Malée teupeue tanyoe ureuëng Islam. Hana jeuet keu insya Allah. Hai kheun. Nyang bak tutoe nyan ka tabah-bah. Ha? Telepon meurumpok. Assalamualaikum. Ya kan? Halo? Halo, halo? Teupon. Tak kena. Deh beuna penyeimbangan. Ka halo dudoe, assalamualaikum. Jadi imbang bacut. Bèk talo dudoe. Halo, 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 halo. Kan sunat misalnya. Hai, awwalul liqa'i, adak han meurumpok tuboh, meurumpok tutoe. Assalamualaikum. Tanyong, halo. Dan meujanji, siap, oke, bereh. Teungoh maté, han teumeung jak. Munafék ureuëng nyan, nyan kan buah. Dan kitab nyoe na wang. Watée berjanji hana sempat itunai janji nyan, karena hana ikheun insya Allah, nanti peue fungsi kheun insya Allah. Lam ayat lôn ka lôn teumeung rab tujoh boh ayat na ternyata rupai peurintah kheun insya Allah, termasuk kisah antara Khidir ngon Nabi Musa. Peurintah kheun insya Allah. Karena Nabi Nabi Musa, watée geupakat jak ngon Khidir, "Kah ék kajak sajan lôn, man, kareuna geuyue lé Allah lôn, hai Khidir, meurumpok ngon droe, cok iéleumé bak droe." "Oh, lôn ék." Hana geukheun insya Allah phon. Geutegur. Keubukti kan han ék geuikot Nabi Musa ngon Nabi Khidir kan, sudah berpisah kan. Nyang kejadian-kejadian aneh han ék geutheun kan. Hana geukheun insya Allah. Termasuk lam ayat kisah Khidir ngon Musa hinan peurintah kheun insya Allah. Termasuk bak kheun insya Allah pat. Watée Nabi Muhammad ijak ureuëng Yahudi jak tanyong, "Nabi Muhammad, ci neuceurita, tolong ceritakan masalah Ashabul Kahfi, masalah uroe kiamat." Peue jaweueb Nabi masa kala itu? "Oh, singoh kajak kuceurita," bahasa demikian. Singoh watée jak ureuëng jak tunggée utang, pat ceurita, hanjeuet geujaweueb lé Nabi. Maka treunlah ayat teuntang insya Allah. Di insya Allah nyang yue kheun kon teungku. Lam ayat ka lheueh geupeugah jameun kon barosa pih. Asbabun nuzul treun ayat teuntang insya Allah. Bahasa jih, ingat lôn meunoe, "Bék kapeugah, hai Nabi Muhammad," geukheun lé Allah ayat nyan, "Jangan kau berkata, hai Muhammad, bahwa besok akan kutunaikan tanpa engkau mengiringi kata-kata insya Allah." Hanjeuet geujaweueb Nabi, kareuna hana geukheun insya Allah baroe. Keu seubab turun ayat tersebut. Nyan geuceurita dalam surat Kahfi. Tanyoe kan, oke, ngoe. Oke, ka yakin dah, insya Allah ragu tu. Nyoe oke, yakin tu, siap, yakin tu lah. Kata boh. Ha, jadi bék neupiké han gadôh Islam. Bék peugah keu gob, "Uma keu pakon gadôh, droe taboh laju." Ci neubaca eunteuk bak duek-duek neulop internet, sejarah Bukhara ngon Samarkandi plus ngon Andalusia. Ayo bang sejarah. Islam terkenal, terkemuka, na ureuëng-ureuëng malém, termasuk soh Qurtubi. Spanyol. Ha, Qurtubi. Cordoba. Pernah lôn ceurita hinoe nyang sidroe sahabat bak masa Hasan Basri. Simun nan geuh, kafé Majusi nyang seumbah apui. 70 thon geuseumbah apui, ingkar geuh keu Allah. Bak saboh uroe sakét dia. Karena Hasan Basri kan ureuëng ahli tasawuf. Geujak jak jingok ada ureuëng kafé. Geujak jingok. Geujak, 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 meurumpok singkat ceurita. "Hai Mun, ka karab sakratul maut nyoe uroe nyoe, pakon han kaucap syahadat keu tamong Islam?" Nyan teupeu geujaweueb si Mun, "Hai Hasan, aku tiga perkara han kutem peuluk Islam, pih han kutem keu na lhée boh penyebab." Geutanyong lé Hasan Basri, "Peue penyebab, peue penyebab?" Geujaweueb lé si Mun nyan, "Nyang pertama, lôn benci keu ureuëng Islam." "Pakon benci keu ureuëng Islam?" "Ureuëng Islam peugah yo keu maté, tapi persiapan keu maté tan peulaku." Nyang keudua, peue penyebab? Peugah ureuëng Islam nyang benci dunia, dunia akan kena tinggal saboh saat itu sementara akhirat selamanya, tapi ureuëng lé donya ureuëng Islam. Perkara keulhée katanya lé Hasan Basri. Katanya orang Islam saboh saat akan meureumpok nikmat yang terbesar hana nikmat lain, itu bertemu dengan Allah. Tapi persiapan meureumpok Allah hana, han kupatéh ke? Kheun lé si Mun. Oh, kheun lé Hasan Basri, teukeujot Hasan Basri. Dudoe meunoe ka meunan Mun. Hasan Basri ka ureuëng keuramah. Jinoe meunoe kah 70 thon ka seumbah apui kah? Nyoe, lôn 70 thon ka seumbah Allah. Doi, peudeb apui. Tapeudeb apui ngon rayeuk, taculok jaroe, teupo jaroe hana pajoh lé apui nyan. Peudeb apui. Culok Hasan Basri pun lat sijeuem jaroe han tutong. Ureuëng keuramat. Kai seumiké si Mun. Oh, iké ha nyan Hasan Basri. Keumudian Hasan, ka hôi eunteuk beberapa penduduk negeri nyang rayeuk lôn keuneuk meusyahadat tamong Islam. Ha, 70 thon seumbah apui. Culok jaroe han geujeuet. Hasan Basri siap. Dong. Di mana peungai? 70 thon si Mun seumbah apui. Watée peudeb apui, culok jaroe Hasan Basri rat sijeuem hana tutong. Si Mun hai jeuet. Dudoe si Mun ipeugah, "Hai Hasan, tolong panggillah penduduk negeri yang hebat-hebat. Beujeuet keu saksi lôn uroe nyoe kusyahadat tamong Islam." Hôi teuk lé si Mun, leuhôi si Mun pulang, hôi penduduk negeri keu saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna, beutôi-beutôi lôn kuakui Allah nyang kuseumah, Nabi Muhammad utusan Allah, até-até geuyakini, meuninggai gobnyan. Meuninggai gobnyan. Karena gobnyan mualaf, cok seumiyueb syariat Islam, meudoa segala macam. Singkat cerita, Hasan Basri malam teungeut geuh, geuéh. Meurumpok ngon si Mun bunoe. Dalam keadaan bajée putéh berseri-seri lagée lam syeuruga. Geutanyong lé Hasan, "Mun, apa yang kau kerjakan selama ini? Kau ingkar kepada Allah 70 thon. Amalan apa yang kau kerjakan sehingga nyoe balasan jih? Hayeue that kau kah, Mun?" Geujaweueb lé si Mun lam lumpok Hasan Basri, "Hasan, teurimong gaséh beureue tahan. Beureukat useuha gata nyan, jawaban gata, pulan-pulan gata, lôn ureuëng geuteumpatkan lé Allah bak saboh teumpat nyang sangat bahagia, yaitu syeuruga." Nah, teukeujot Hasan Basri. Rhoi mata Hasan Basri geutanyong, "Ya Allah," geumeudoa beudôh, "Ya Allah, iji 70 thon ingkar keudroe tapi syeuruga neuh. Ilôn 70 thon kuseumah droe, gohlom teuntèe jaminan syeuruga." Nyan Hasan Basri. Jadi peugah bangai keu timu, ujong-ujong tamong syeuruga. Carông-carông tanyoe gohlom na jaminan. Nyoe keu contoh bahwa meurumpok taufik bak ujong, kan? Lalu neupeugah peue bak ceurita nyan deh. Ureueng Islam peugah, "Iya, kali kulok lam kubu kutôk ngon bleuet, iya, kuat that deh." Persiapan keu iya ka na. Meunyoe iya bak tutô nyan, hana, hana. Mandum iya teuh kan. Tapi keunan sitang ho. Bahasa kasa tapeugah aju, hana peugah-peugah sampéng. Ya kan? Nak muphom aju. Maka mungken cit tajaweueb abi, han iya teuh, kan teutap jaweueb iya. Nyang peureulèe peugah, iya ngon han iya kon bak tutô. Bak buet persiapan keu bèk iya nyan, na tapeubuet nyan.